bagas ko lai. Awak lah gagah-gagah ka pai ka pasa, suruah juo mancaliak jawi. Tu nak kumuah juo lah sekarang. Oh Tuhan, jauah lo latak rumpuik eh. Eh, mandeh. Kumuah sudah gagah eh muko ngah. Banyak juo rumpuik ang mah, lai ang makan. Latihan ko. Eh, lawan ang. Gara-gara ang, talambek den ka pasa dang ah. Ko ngah, alah saketek ko ngah, den ka pai ka pasa dang ah. Cubo dak ang abih. Taniayo bana badan raso karajo jo urang ko. Bialah, untuak kini jalan-jalan juo dulu. Manyalang tabangkik, batang tarandam. Bialah, harus kuat. Agak kareh lah saketek. Ko lah kareh mah, Bos. Ah, lunak raso di badan den. Ko lah kancang, Bos, ah. Tius sero. Sakik bancari den duduak di batu runciang, Bos, ah. Yo geser ka bawah saketek. Tu bapikia pakai utak. Itu dah utak tu dah, Bos. Ngosong mah. Sagadang itu badan moso lo ka den. Maaf, Bos. Lah sakik ciri den, Bos, ah. Ayo, geser situ, ah. Andak situ awak duduak lai, jatuah den baliak ko. Ah, jadi, Bos. Mak Itam tadi baa ko ah. Nyo lah suruah ngontrol jawi. Sia Mak Itam tu, Bos? Pino. Oh, sia, baa ko ah, Bos agiah lo namonyo Mak Itam. Nyo languih kanai paneh. Alun juo nampak-nampak buah sawit ko. Nyo dak sawit jantan nan tatanam ko. Nan Bos Bagas ko, berang ka berang ka awak. Labiah ari di mangontrol sawit, sawit ko bana nan lamo babuah. Ah, popon ko ah. Bunyi suaro Bos Bagas mah. Oh, itu nyo ah. Duduak di situ ciek lu ah. Lapar, Bos. Ah, baa sawit. Mandeh biaso juo nyo, Bos. Ndak juo nampak buah e doh. Lai ang aben, lai ang agiah pupuak. Lai, Bos. Lai ang siram bagai. Eh, atur lu ang bagai, tangani ang ko. Maaf, Bos, maaf, Bos. Duduak siko lu ah. Jadi angin awak. Ah, tu Pino, Bos, ah. Ha. No, banyak lu ah. Yo. Baa, Bos. Weh, dah lipeng ko mah, dak tahu elok. Sorry, Bos, tak sengaja, Bos. Duduak situ lu ah. Situ ang duduak mah. Ayo, Bos. Ang geser nyo ah. Ayo, Bos. Bisi ang ka datang tu elok-elok yo. Sengajo di den, Bos. Jawi, baa. Aman, Bos. Paruik kanyang. Den rancana ka pai ka pasa, Bos, ah. Pailah. Atau manuang juo ang siko lai, piang ka pai ka pasa, cang. Eh, baa caro ko lai, Bos. Aniang lah lai. Yang gratis ah. Tu ah, tu basa. Iyo, Bos. Den pai ka pasa deh, Bos ah. Duit. Ma. Oh, Tuhan, jatuah lo, jauah lo, batang rumpuik eh. Eh, banyak juo rumpuik ang mah. Yang makan. Latihan ko. Jauah nah. Yang makan rumpuik ang. Action. Ko lah kareh, Bos, ah. Oi. Jangan lah. Halo guys, eh, itulah. Halo guys. Jangan lupa like dan subscribe, komen. Ih, bangsat ni, ha, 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 weh, ngamek nak cicai. Ha, ha, ha. Saya dah letak ni belakang, eh. Boleh. Nak paitek lah, ya, je. Eh, mari, mari. Iya. Hitam, hitam. Ah, itu, Bang. Sakik kaki den ah. Sakik bengkulu main nama. Iyo, nyo lah, itu kok jan salah-salah, yo. Dasar bawah dia. Sakik bancari den siko duduak bola. Lu geser lah kau, kau. Anjir, kau memang gas-gas lu ya. Manggas. Sakik bancari. Ini ada pulang loh. Nyo takalok. Action. Sakik bancari den duduak di batu runcang, Bos, ah. Yo geser ka bawah, saketek. Tu bapikia pakai utak. Itu dah utak tu dah, Bos. Eh, mau, Bos. Kan sakik bana. Geser, geser situ, ah. Nah, duduak situ liak, ya. Geser situ, ah. Mau, Bos, mau, Bos. Jan ciri den sakik. Mak Itam tadi baa ko ah. Nyo den suruah ngontrol jawi. Sia Mak Itam tu, Bos? Ino. Sia Mak Itam tu, Bos? Lapar, Bos. Bros. Bos. Bros. Bros. Bos. Lapar, Bros. Ulang liak. Bros. Ulang liak. Lapar, Bros. Action. Lapar, Bos. Hormat, eh, ma tu? Hormat. Ya. Apa? Action. Eh, tak boleh. Action. Eh, dah lipeng ko mah, dah tak elok. Eh, lambek, eh, spirit. Batuan yang juang siko lai. Yang ngapai ka pasar, Cang? Eh, baca dulu. Jangan lah. Ini, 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 ini.